suara klakson yang dikeluhkan customernya kayak suara sepeda motor. Jadi artian kasih klakson dari Jepang. Suaranya seperti ini. Dia lebih keras dan lebih treble. Dan juga Pierce fender horn ini sudah anti air, jadi aman dari segala cuaca. Ini pemasangan klakson tergolong gampang-gampang susah. Karena kita sering masang juga, ini masih tergolong mudah. Pemasangan sudah sesuai SOP ya? Sudah sesuai SOP. Start from 250.000 aja kalian sudah bisa mendapatkan klakson dari Jepang ini dengan brand ini nih. Bisa langsung aja datang ke DBM ID Jalan Ngagel Jaya nomor 2 Surabaya. Konsultasi, reservasi, hubungi Artian.